leqa me sotava kina noqu matavuvale Kavoro. Au a biuta tiko e dua na digidigi, 2008, meu biubiu kina meu sa lako. Au vakavinavinaka na nodratou yalodina, nodratou cabo bula, rawa me sevi kina dua na matavuvale. Keitou mai lako vakaveitamani ena ilakolako oqo. Au vakavinavinakataka tale ga na nona bula na marama na Madam EMP, nona veivakadonui rawa kina vei iratou e va na luvequ me ratou tiko na division, na Pro Events Division. Rua rau tiko na auditor, rua rau tiko na worship team. E a na ka rawa ni cakava duadua na Kalou. Au vakavinavinakataka tale ga na nona bula na marama na tinaqu, na veisusu. Na loma ni yabaki oqo keitou mai vakananuma tiko kina na 45 ni yabaki nona mai yali na tamai keitou. Qai veisusu duadua voli mai na marama tinaqu, au taura kina na gauna meu vakavinavinakataka na nona bula. Na, ke mani yaco na gauna iko lai vakarorogo. Vakarorogo beka na clip qo, na gauna, dua beka na gauna iko na rogoca kina. Gusu tiko ni vakavinavinaka ni nomu bula ena vuku ni veisusu susugi keitou mai kina. Rawa meu mai vatu kina qo baleta na veisusu o cakava vei au. Sa yali o tatau sa qai yabaki 2. Qai susugi au mai me yacova na gauna lai vakawati kina, au vuli, rawati noqu vuli, au taura na gauna meu vakavinavinakataka na nomu bula. Au vakavinavinakataka tale ga na nodratou bula na noqu veitamani. Bula ni qase, nodratou bula na gone, kena tokoni tu na cakacaka. Sega ni rawarawa na vanua ni veiqaravi keitou veiqaravi kina. E levu na challenge, baleta e levu tale ga na ka dredre tiko mai cake ya. Ia au vakavinavinaka ni dina ni vosa ni Kalou, na ka kece e dredre vei keda na tamata, rawarawa tiko vei koya na yakavi vinaka nikua. Au na wasea ga vakarua na noqu tuku ni yalo na yakavi vinaka nikua. Matai ga na nona veivakabulai na Kalou. Loma ni vavarau keda na COVID, emeni. 28 ni siga ni vula o Maji, dua na vakacalaka levu yaco vei au. Na ligaqu i matau qo, au lesu tiko ga mai na were qo au sisi. Qai na isele ga au tara tiko qai gutuva taucoko na ua ni ligaqu. Na gauna au sa mavoa kina, matai ga ni ka au vakasamataka, Tamaqu, ni qai nanuma na liga sara ga qo dou teitei kina. Ni qai nanuma, au qai vakavinavinaka. Na ka ratou cakava na vuniwai, rawa kina vei au meu duri tiko nikua. Meu mai kaya tiko ni Kalou oqo se veivakabulai tiko ga. Au sa cici vaka ni valenibula levu. Aleluya. Loma ni noqu davo tiko mada ga na mosi, era vuki mai, ra dabe tiko, sa kaya ira, talatala, kerekere, kemuni rawa ni masu mai. Emeni. Aleluya. Lako tiko na mosi, lako tale ga na veimasulaki. Au sa kaya vei iratou so na marama keitou curu vata e Suva, ni keitou sa na suka i ke, me kemudou tale ga sa na suka. Emeni. Au qai sarava tiko na ka e cakava na Kalou. Mai Suva ra masulaki, ra suka. Au vaqo, kemuni sa masulaki, kua ni yaco ga i vale ni lai guilecava na Kalou. Ni nanuma na Kalou da qarava. Tune tiko na Mai TV baleta na vosa ni Kalou e lako tiko mai kea vakalima dua na siga. Emeni. Sa baci kau mai Korovou. Loma ni tiko mai Suva sa lockdown o Suva. Emeni. Loma ni vakanananu sa vaqo, Turaga, kevaka au na tiko mai Suva, ratou na veitamani tiko mai kea, lockdown tiko o Suva, na sega ni rawa me ratou lako mai. Na ka e cakava na Kalou, loma ni neirau vakanananu vakaveiwatini, au lesu tiko mai na vale ni veisele. Sa lako mai na vuniwai, kaya ko vei au, dua na ambulance e cici tiko mai Korovou, koya na pick-taki kemudrau me lai drop-taki kemudrau tale i Korovou. Au laveta, rokova kina na Kalou na nona yalodina. Loma ni noqu vakanananu, sega ni yacova rawa na ka na kauti keirau mai Suva me cici Korovou, sa curfew tiko na 8 na kaloko. Ia na ka rawa ni cakava na Kalou. Emeni. Baci yaco ni Korovou keitou baci lai curu, ratou sa baci ia mai na marama ratou davo tiko e yasaqu. Talatala, kemuni rawa ni masu. Aleluya. Emeni. Au sa taro sara, vakacava na balavu nomuni tiko? Tukuna e dua vei au, au sa macawa dua. Lako tu ga i valelailai sa veitaravi. Au vaqo, iko dabe ga mai keri nomu dabedabe, au na masu yani, iko vakabauta. Aleluya. Tukuna vaqo o koya, na gauna mo masu tiko mai kina, au sa vakila dua na katakata ni curu mai, au vaqo, masu sara, vakabauta sara ni Kalou oqo o koya na vakabulai iko. De vata na Kalou mo mai tiko i ke, baleta na cava? Baleta e dua e vakasaqaqara tiko. Aleluya. Au vakavinavinaka kina vua na Kalou ke sa rawa ni vakabula na noqu bula. Kauti au mai na veivanua, dina ni mosi na ka e lako curumi. Ia au vakavinavinaka, vakatara na Kalou na process ya, baleta na cava? Me so tale ga na wekaqu era bula ena loma ni vanua ni veivakabulai au lai curu tu kina. Aleluya. Na kena ikarua, na nona yalodina na Kalou oqo. Au kila keda lako curuma tiko qo na COVID. Emeni. Da kila vinaka na vanua ni veiqaravi kina neitou tata na Fiji Airways. E 700 vakacaca era cegu. Emeni. Na gauna sa taura mai kina o koya na leave, dua na vula sa oti, sa lai cakacaka tale, sa tukuni mai vei ira, sa vakarau oqo me so era sa cegu. Emeni. Au vakavinavinaka vua na Kalou baleta na cava, sa lako mai o koya na yakavi, sa kaya o koya vei keitou, dua na ka na kena vakaciri na lomani, ira sa tekivu kacivi cake tiko na office me lai soli vei ira na nodra ivola. Emeni. Eratou vuki mai, eratou vuki qiriti koya mai, eratou nona matavuvale, na neitou matavuvale, eratou taro, vakacava o nomudou tata, e cegu se warai? Aleluya. Vaqo o koya, o keimami na tiko na loma ni bai qo, keimami na sega ni rawa ni cegu. Emeni. Rawa ni ra cegu kece na cegu. Ia o keitou na cakava tiko na cakacaka ni Turaga, keitou na sega ni cegu. Baleta na cava? Keitou sa kila na cava na biliraki, keitou kila na cava na sa biuteni mai vei na matavuvale. Baleta ni keitou mai via vakadinataka na ilakolako oqo. Emeni. Au qai vakavinavinaka vua na Kalou ni levu na gauna rau lako mai na gone me rau mai audit, se rau lako mai me rau lako na division night. Tukuni vei rau, drau lako ga drau tiko e HQ, kevaka sega drau sasagataki kemudrau. Dina mada ga ni ra tu na veiwekani ena loma ni vanua oqo o Suva. Baleta ga ni ra se gunugunu yaqona, se ra cakava tiko na ka tale vakavuravura. Sa dredre kina vei keirau me keirau solia na luvei keirau me ra lai tiko vei ira na wekadrau. Au qai vakavinavinaka vua na Kalou na nona veivakarautaki, na nona yalodina. Dina mada levu na gauna keitou mai lako curuma na dredre, so na gauna ratou sa kaya na gone, na vakacava me tou sa lesu i Lautoka? Tou sa lako ga tou lai tiko vata kei Ta. Au qai tukuna vei iratou, ke dua tale beka na cakacaka au cakacaka kina, a rawarawa vei au meu biuta. Ia na kaci ni Kalou oqo dredre vei au meu na solia vakarawarawa na itavi e kacivi au kina na Kalou. Au vakavinavinaka, ya na ka na cakava na Kalou, cakacaka tiko ga qase me yacova tiko mai na siga nikua. Karua ni ka e cakava na Kalou, keitou masulaka tu mai rua na dua na gauna balavu me dua na neitou farm. Sa tiko na qele, dredre tiko na ka kece. Ia au vakavinavinaka keitou qai tiko na gauna kecekece ni COVID qo, sa qari, keitou sa waraka tu ga macawa mai qo me lai musu na kau me tara na neitou vale. Dou mosita tu na noqu bula na ka dou kaya na noda qase levu. Veikorokoro vakaviti, sega ni rawa vakadua ni dua na vanua e biu kina me welcome-taki na vosa ni Kalou me curu vua na dua na koro. Au tukuna, vuki vei iratou na veitamani, au kaya vei iratou, na gauna keitou cakava kina na farm qo, me na declare-taki kina na yaca i Jisu, na mua ni farm ruarua. Ira na cabe mai, ira na lesu yani, me ra kila ni dua na Kalou keitou qarava. Au qai vakavinavinaka vua na Kalou, au dau tukuna tiko, kevaka era sa sega ni via rogoca na vosa ni Kalou keitou wasea, me ra qai raica mada ga na Kalou keitou qarava na vakataotioti ni gauna oqo. Kena iotioti ga meu wasea, Lotulevu sa oti, au kila keda tiko kece na ako fou. Veiwasei tiko na noda qase levu ka tiko the power of giving. Au lako tiko ni siga, au kauta tu yani so na ka keitou teivaka tu na farm, me lai teivaka tu vei ira so na tamata ni Kalou era tu e ako fou. Na gauna veiwasei tiko mai kina na qase levu ka tiko vaqo o koya, desire-taka mada ga mo teitei. Au qai vakavinavinaka, mata ni loma qo duri tiko mai, rau sa tagi, au kaya, Tamaqu, vosoti au, ni vosoti au. Levu na gauna kemuni biuta vei au meu teitei. Au wele tu ga, so na gauna au qai kida mai sa bogi levu, sa sega ni dua na ka au cakava rawa. Ia nikua ni vakatakilai kemuni mada ga vei au. Au vakavinavinaka, oti au sa desire-taka tiko na kavi ga ni siga Lotulevu ya meu lai vasaqa. Loma ga noqu tiko e ako fou. Na ka e rawa ni cakava na Kalou, au sa vakananumutaka, au me lai saqara na chop suey, au me lai cakava qo, cakava qo. Noqu tiko ako fou, e vaqumi vei au, e rua e lululu vei au, tavasa na ligaqu. Aleluya. E rua na lulu ya tavasa ruarua. Au sa lako na mata ni loma, Turaga, vinaka vakalevu. Kemuni sa vakatakila vei au niu gagadre ga mai ako fou meu seed, kemuni vakarautaka. Aleluya. Au lako lai vakasaqa, keitou veiwasaka, lima na matavuvale era sega ni lewe ni lotu, keitou vakani ira, vakauasivi o ira sega tu ni, e tiko era turaga e sega na watidra. E tiko era turaga sa mate na watidra, sa susugi ira ligadua tiko na nodra matavuvale. Au qai vakavinavinaka vua na Kalou, loma ni noqu seed tiko, au vakanananutaka tiko na neitou Mai TV seed ni Zone Oneavu. Dina mada ga, au vakavinavinaka ni se teivaka tu ga ratou na tiko mai Igiladi na seed. Ia e mata ni yaloqu au tukuna tiko, keitou, kua ni tou vakanuinui tiko ga kea, tou dodonu me tou seed tale tiko ga. Na ka qai cakava na Kalou. Siga nanoa, au raica na dua na Viber. Vutu, dua na marama e message sara tiko mai Nadi, tukuna mai o koya, Talaqase, qai kerea mada ga na nodra, na Mai TV seed, baleta au via seed yani na yavu zone. Nikua na mataka lailai nikua, niu sa ciqoma oti na roster meu lako mai, au qai raica na nona Viber ni biuta mai o koya, Talaqase, qori ga na receipt ni Mai TV, na Mai TV zone account, na Mai TV account, na siga vinaka nikua ni seed tiko mai kina na marama qo me seed mai na yavu zone. Au via bolea kina dua na bula na siga vinaka nikua. So beka na gauna keda teitei tiko, keda namaka tiko me qai dua na ka levu keda saumi kina. So beka na gauna keda sa teitei, keda sa vuturi. Au vakavinavinaka vua na Kalou ni keitou mai lako e dua na ilakolako. Dou vakananumi keitou vakalevu, dou vakananumi iratou. Kevaka sega na Kalou oqo, ke sega na matavuvale vaqase levu, au sega ni vakabauta keitou se dua tiko na matavuvale na siga nikua. Au via challenge-taka kina nodaru bula na siga nikua. Ka kece kedaru teivaka tiko, dua na siga kedaru tamusuka. Dua na malanivosa ka qase levu. He will reward us in due time. Sega vakadua ni tu noqu vakanananu ni 2020 na rawa kina na neitou farm. Sega vakadua ni tu noqu vakanananu ni na ka kece na cakava. Au sa qai sarava tu na theme ni yabaki qo, God's Divine Heights. Ni ko yalodina ga na cakacaka lailai kacivi kina na Kalou, o koya na veivakarautaki. Au challenge-taka kina nodaru bula ena siga nikua. Kakua vakadua ni vakasuka, kakua vakadua ni yalolailai. Nodaru Kalou sa yalodina tiko ga mai na veigauna sa oti me yacova tiko mai na siga nikua. Au vakalesuya vua na vakavinavinaka, na rokovi, nona tiko ga na yakavi vinaka nikua. Kaya na vosa ni Kalou vei kedaru, o koya sa maroroi na nona bula ena vakayalia. O koya sa vakayalia na nona bula ena vukuqu kei na itukutuku vinaka ena maroroi. Tukuni yalo tiko o Radini talatala qase ena siga vinaka nikua, na veimaroroi na Kalou, nona veivakabulai na Kalou, nona bula ena siga vinaka nikua. Ni daru dabe tiko na yakavi ni siga vinaka nikua, na Kalou oqo e veimaroroi na nomu bula. Na Kalou ga ko vakacila ga na matanisiga, vakacilava na vula, cegu tiko kina na yakavi ni siga vinaka nikua. Na Kalou ya e veimaroroi na veigauna kece ga, na nomu matavuvale, nodaru bula, loma ni soqosoqo lotu, kedaru sa vakadinadinataka ena yakavi ni siga vinaka nikua. Rogoca tiko na tukuni yalo, na veivakabulai, na veivakarautaki ni Kalou. E dina kina na vosa ni Kalou ena siga vinaka nikua. Ni kaya na vosa ni Kalou na Efeso ena siga vinaka nikua, Cakacaka 2:21. Io, ena yaco, koya yadua sa masuta na Kalou oqo ena bula ena yakavi ni siga vinaka nikua. Vuki sara vei koya toka e yasamu, qai tukuna vei koya, nomu dabe tiko ena yakavi ni siga vinaka nikua, iko marautaka tiko nomu dabe, iko vakabauta tiko na Kalou na veisotavi, veivakarautaki ena yakavi ni siga vinaka vei iko. Vakasautaka sara na Kalou ni na kidavaka tiko na bula i Radini talatala qase Kalisi Buredua ena siga vinaka nikua. Cavutu mai na koro Buretu, Nakelo, Tailevu. Vakawati vei talatala qase Semesa Buredua. Cakacaka tiko vakaqasenivuli, veiqaravi tiko na zone o Suva English ena yakavi ni siga vinaka nikua. Vakasautaka sara na Kalou ni da kidavaka tiko na nona bula, me na mai tusanaka na vinaka ni Kalou, nona bula kei na nona matavuvale. Praise the Lord. Karua ni Timoci, wase e 2, tikina e 15. Gumatua sara mo vakaraitaki iko mo vinaka ena mata ni Kalou, a tamata dau cakacaka sa sega ni dua na ka e madua kina, mo wasea vakadodonu na ivakavuvuli dina. Au duri ena yakavi vinaka nikua mo vakavinavinakataka kina na Kalou na icegu ni bula, se pamu tiko na noqu uto ena yakavi vinaka nikua, se rogo rawa na daligaqu, se rai rawa na mataqu, se rawa niu taubale ena yakavi vinaka nikua. Au vakavinavinakataka na Turaga na nona veimaroroi, nona veitaqomaki ena yakavi vinaka edaidai. Vakavinavinakataka na nodrau bula na veiliutaki ena yakavi vinaka nikua. Vakabauti na bula oqo me mai duri ena nodratou platform ena yakavi nikua, mo mai tusanaka ga na vinaka kei na talei ni qaravi Kalou ena yakavi vinaka nikua. Vakavinavinakataka tale ga na nodratou bula noqu veitamani ena yakavi vinaka nikua. Bula ni veitokoni ena yakavi edaidai, vaka ena loma ni matavuvale, ena vanua ni cakacaka, vakauasivi ena cakacaka ni Turaga ena yakavi vinaka nikua. Au na veitukuni yalotaka na bula ni veiqaravi ena zone keirau veiqaravi kina ena yakavi vinaka nikua. Sega ni rawarawa, ia e rawa ena yakavi vinaka nikua. Au vakavinavinakataka na Turaga na gauna e mai caka kina na veilesi, qai sega ni lesi o talatala qase, na gauna ya ko sa qai lesu mai kina i valenibula. Ia keirau sega ni raica na nona suka mai valenibula, baleta ni keirau raica na Kalou oqo e vakabula na nona bula ena yakavi vinaka nikua. Keirau qai laveta na liga i keirau ni a mai lala tiko e rua na zone oqo, keirau mai merge kina ena yakavi vinaka nikua. Keirau sega ni raica na yawa ni vanua keirau tiko kina. Keirau sega ni raica ni ke sega ni dua na neirau motoka. Keirau raica tiko ga na yalodina ni Kalou ena yakavi vinaka nikua. Keirau vakaio, keirau lai veiqaravi ena Suva English ena yakavi vinaka nikua. Keirau qai raica na ka levu e cakava na Turaga. Ni da marautaka na cakacaka ni Kalou, ni da marautaka na ka eda vakaitavitaki keda kina, na Kalou oqo o koya dau raica na mata ni yaloda, o koya dau raica na ka lalai eda dau dinata ena yakavi vinaka nikua. Ka levu e tu i matamu, na ulunivanua, na Kalou oqo o koya e rawata ena yakavi vinaka edaidai. Vakavinavinakataka na Turaga na COVID-19 da mai lako curuma, tolu na vula na neitou tiko e vale, baleta ni keirau cakacaka vaqasenivuli. Ia keirau sereki mai na neirau cakacaka vaqasenivuli. Na COVID-19 oqo na tolu na vula au cakava tu kina na cakacaka ni Turaga. Au cakava tu na update ena loma ni region. Au marautaka tu na cakava. E dua na ka au vakavulici au kina ena yakavi vinaka nikua, na ka era dau vatonaka na veiliutaki na bula ni yalovinaka. Au sega ni tamata dau yalovinaka. E dau vakalailai ga na noqu vosota. Ia au qai vakavinavinakataka na Turaga na ka era dau vatonaka na yalovinaka, na noda rai me positive, na noda vakasama me positive. Au taura ya me noqu. Au qai vakavinavinakataka na Turaga na gauna dau cakava kina na update. Veisiga Moniti, na Vukelulu kei na Siga Tabu, au sa dau tu vakarau mo sa dau raica na stickers. Na stickers cava mo dau biuta kina ki na region, ki na neitou update ena region. Au sa dau marautaka tu, au sa dau look forward tu na update. Na veigauna kece ni update ni oti vaqo, au qai dau raica na ka au cakava, e dau solia vei au e dua na yalo marau kei na yalo vinaka ena noqu vakavinakataka tale na noqu update ena yakavi vinaka nikua. Au vakavinavinakataka kina na Turaga baleta ni e dua na ka e deal-taka na noqu attitude. Au qai vakavinavinakataka kina na Kalou ni koronivuli au dau lako yani ira na itubutubu, au dau vakamacalataka na nodra attitude na gone. Ia na Kalou qai deal-taka na noqu bula ena yakavi vinaka nikua, o yau meu deal-taka na noqu attitude. Au qai vakavinavinakataka kina na Turaga na gauna au dau cakava kina na update ni region, dua na ka na noqu dau marautaka na Kalou. Na gauna, na ka taucoko e tu na loma ni zone, na zone keirau veiqaravi kina, e sega ni ra cakacaka vinaka sara. Ia au vakavinavinakataka na Kalou, keirau marautaka na veiqaravi kea, na bula ni yalovinaka, na bula ni vosota vakadede. Au vakavinavinakataka na Kalou ni mai biuti keirau vata kei talatala qase me keirau veiwatini. O koya e turaga yalovinaka, dau vosota vakadede, o yau sega soti, au dau vakalailai ga. Ia au qai vakavinavinakataka na Turaga ni mai blendtaki keirau vata, au qai vulica kina vei koya mo dau yalovinaka, mo dau loloma, mo dau vosota vakadede. Au vakavinavinakataka kina na Turaga, gauna ni COVID-19 oya, na gauna sa mai lutu sobu kina me 21 na vanua ni lotu, dau veisiga tabu, dau via va se lima na vanua dau caka kina na lotu ena Suva English. Keirau qai dau lako vakamataka, keirau sa dau lako, dua na worship, dua na vanua e caka kina na lotu, keirau dau lai lead kina. Karua ni vanua dau caka kina na HQ announcement, kei na kena ikatolu dau caka kina na altar call. E vaka tu ya na neirau bula ena gauna kece ni COVID-19 ya. Au qai vakavinavinakataka na Turaga. Au qai raica na ka e cakava na Kalou ki na loma ni vuvale. Au raica na ka e cakava na Kalou ki na loma ni vanua keirau veiqaravi kina, ki na vanua ni cakacaka. Na ka taucoko e rawata na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Au vakavinavinakataka kina na Turaga, e dealtaka na noqu bula na noqu attitude. E dealtaka na noqu bula na yaloqu me vinaka. E dealtaka na noqu bula meu dau vosota vakadede, vakadede sara ena yakavi vinaka nikua. Au vakavinavinakataka kina na Kalou ena yakavi vinaka edaidai. Au sa dau look forward na veiqaravi. Keitou na Siga Tabu sa oti na noa, caka kina na Mission Sunday. Qai na vanua keitou lotu kina na Raiwaqa Rugby Hall, e osooso na yakavi ni Siga Vakarauwai. Keitou dau lai ukukutaki na yakavi ni Vakarauwai. Sa mataka ni Siga Tabu keitou me keitou biubiu mai Makoi. Ni levu o ratou na luvequ, Emeni, ena sega ni rauti keitou e dua na taxi. Au sa kaya vei iratou, kedatou sa na wase. Iko na nomu roster qo, iko qo, qo, qo. Tou na yaco i kea, tamata kece kua ni dua e vo sa cakava nomu cakacaka. Keitou biubiu mai vale na 6:15. Keitou lako, keitou lai qarava na neitou itavi, keitou qarava na yalovinaka, e rawa vakavinaka na set up kei na ukuukutaki. Keitou qai suka mai sa 6:15 tale ga ni yakavi, ni keitou soqoni ira na youth ena Youth for Christ ena yakavi vinaka nikua. Au vakavinavinakataka na Kalou baleta na ka lalai au dau dinata tu, sega ni raica rawa na veiliutaki, sega ni raica tale e dua, na Kalou oqo e wanono tu. Na gauna kece au cakava tu kina na update, na gauna kece au dau waraka tu kina me ratou update mai na veizone, na region, au waraka tu na Kalou oqo e wanono tu na yaloka ni matana. Qai vukei keitou ena noa, keitou lako, keitou veimarautaki vakaveitamani, keitou suka tale. Cakacaka ni Turaga. Au sa cakava tiko na noqu teitei vaki, baleta na yabaki mai qo, eratou lewe va na luvequ, eratou na dabe tiko na veitarogi lelevu. Dua na fomu vitu, dua na fomu ono, dua na fomu va, dua na kalasi walu. Au sa cakava rawa tiko yani qo mo na qai cavucavu ena yabaki mai qo. Au vakavinavinakataka kina na Turaga. Au qai nanuma kina na vosa nei Jisu ena yakavi vinaka nikua. O koya sa via muri au, me kakua ni muria na lomana, me colata ga na nona kauveilatai ka muri au. Au vasuka vua na Kalou na lagilagi, na dokai, na rokovi, na cecere, me nona tiko ga ena yakavi nikua. Praise the Lord. Hallelujah. Vakasausau tale mada vua na Kalou. Hallelujah. Na yakavi tale vinaka ni siga edai. Tukuna tiko na Same o Tevita. Hallelujah. Na noda Kalou sa tiko mai i lomalagi, sa cakava oti na ka kece ga e vinakata ko koya. Hallelujah. Na yakavi vinaka ni siga edai. Leqataka tiko o Rajit talatala qase na nodrau zone. Leqataka tiko o koya ni tauvimate tiko talatala qase. Hallelujah. Tukuna o Paula vei iratou mai Kalatia. Hallelujah. Na yakavi vinaka ni siga edai. Dou kakua ni cegu oca na caka vinaka. Hallelujah. Ni dou na tamusuka na kena yabaki, na kena gauna tale ga. Tukuna na Vosa Vakaibalebale. Hallelujah. 19 tikina e 6. Tukuna vaqo o koya, raica, na tamata sa levu na ka e tu i lomana me vakananuma kina na nona sala. Ia na yavana, rogoca vakavinaka, na Kalou e lewa vakavinaka. Iko qai na mawi se qai na matau, iko dabe tiko va na nomu zone, levu na ka iko leqataka, na Kalou daru qarava, koya e lewa na ka kece ga. E kila na ka kece ga, ena cakava tale ga na ka kece ga. Ena yakavi vinaka ni siga edai. Vakasausau vua na Kalou, ni da kidavaka tiko na katolu ni tukuni yalo vei keda. Hallelujah. Cavutu mai na koro o Lakeba, Saqani mai Cakaudrove, vakawati vei talatala qase o Sera Sea, va tiko na isolisoli, cakacaka tiko na Ministry of Agriculture, veiqaravi tiko na Tailevu Central Zone. Biuta vata na ligada, ni da kidavaka tiko na bula nei Rajini talatala qase. Praise the Lord. God is good all the time. Hallelujah. Taumada au vakavinavinakataka na Yalo Tabu ni Kalou ni rawa ni solia vei au na icegu ni bula me rawa ni mai duri tale na yakavi ni siga nikua. Na loma ni koronivuli qo i Ratu Sukuna mo mai tusanaka ga na vinaka ni Kalou ki na noqu bula, ki na bula ni noqu matavuvale. Taura tale na gauna vinaka qo mo vakavinavinakataka na nodrau bula na veiliutaki ena vuku ni veivakadonui me rau solia tale tu ga na platform qo, me mai wasea ga na veika lalai sa cakava tu na Turaga ki na noqu bula, ki na bula tale ga ni noqu matavuvale. Au vakavinavinakataka tale ga na nodratou bula na veitamani ena yakavi ni siga nikua. Na bula ni veitokoni ena vuku ni cakacaka ni Turaga. Au vakavinavinakataka kina na nodratou bula, na nodratou bula na gone. So na gauna keitou lako curuma na ulunivanua. So na gauna keitou sirova so na veiqakilo. Ia au vakavinavinakataka na lakolako oqo e kamikamica ni tiko vata kei na Kalou, kevaka eda vakararavi vua na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Kaya tiko ga na vosa ni Kalou ni mai bera ni tukuna tiko ga na vinaka ni Turaga kei na noqu bula ena yakavi nikua. Na Same ga 63, tikina e 3: Ni sa vinaka na nomuni loloma ka ca na bula. Ena vakavinavinaka kina vei kemuni na tebe ni gusuqu ena yakavi ni siga nikua. Kaya tale ga na ivola ni Vakaibalebale wase 2, tikina e 4 ki na 5: Kevaka ko qara me vaka ko sa qara na siliva, ko vakasaqara me vaka sa iyau vuni, ko na qai kila na rerevaki Jiova, ka kunea na Kalou mo kilai koya. Au duri ga ena yakavi nikua meu vakavinavinakataka na Kalou na ka levu e cakava tu na Turaga ki na noqu bula, kei na bula ni matavuvale. Au kila ni 5 ga na miniti e soli vei keitou me keitou mai duri kina ena yakavi ni siga nikua. Au laveta, au rokova na Kalou. Loma ni 2009 keitou mai lewena kina na isoqosoqo lotu oqo. Sega vakadua ni dua na gauna me keitou raivuki, me keitou kaya me keitou sa lesu tale, me keitou vakaulubale na cakacaka ni Turaga. Au vakavinavinakataka kina na Kalou ena yakavi ni siga nikua na nona yalodina tu na Kalou oqo. Levu na veika lelevu e cakava ki na noqu bula, bula noqu matavuvale, veivueti, veimaroroi, veimaroroi mada ga na ilakolako ni gauna e sega kina na ka, na Kalou oqo qai veivakarautaki ena yakavi ni siga nikua. Au qai raica, au sarava na Kalou, na Kalou na veika e cakava ki na noqu bula, ki noqu matavuvale. Sega tale ni dua na ka mo na mai vakatusaga ena yakavi nikua, mo mai bolea e dua na bula ena yakavi nikua. Ni sa vinaka na vakararavi vei Jiova ka ca na vakararavi ki na turaga. Sa vinaka na vakararavi vei Jiova ka ca na vakararavi ki vua na tamata ena yakavi ni siga nikua. Au laveta, au rokova na Kalou ena yakavi ni siga vinaka edaidai. Nona veimaroroi tu na Kalou oqo ki na noqu bula, ki na bula ni matavuvale. Sega tale ni dua na ka au na wilika rawa ena yakavi nikua. Au na vakavinavinaka tiko ga, au na vakatusa tiko ga na nona vinaka. Sa rui talei na Kalou oqo ena yakavi ni siga nikua. Levu na gauna keitou lako curuma na ulunivanua, levu na gauna lako curumi na dredre. Ia au qai vakavinavinaka, vica na siga ga sa oti, qai mai kaya tiko kina na tamata ni Kalou, na Kalou oqo ena gauna ni leqa. Na Kalou oqo ena gauna ni nomu dredre. Ena yakavi ni siga nikua. Au qai vakavinavinakataka na Kalou, sa biu yani na Viber. Au qai lesu mai, au sa raica tiko na missed call nei Talaqase. Au a sega ni raica na roster ena yakavi ni siga nikua. Au qai vakavinavinakataka na Kalou. Mataka nikua au qai yadra mai vaka sa buebue tiko na mata ni yaloqu. Au sa vaka au vakila tiko au na lai tukuni yalo i Ratu Sukuna ena yakavi nikua. Ia au laveta, au rokova na Kalou. E kaya na nona vosa, e duatani na nomuni tuvatuva na tamata, e duatani na tuvatuva ni Kalou ena yakavi ni siga nikua. Au qai vakavinavinakataka tiko na Kalou. Na ka me wasea tiko na tamata ni Kalou. Na Kalou oqo ena gauna ni nomu dredre. Se na Kalou oqo ena gauna ni nomu leqa. Se na gauna ni nomu lack ena yakavi ni siga nikua. Au via wasea ga na veika au lako curuma ga na loma ni macawa sa oti. Siga Lotulevu, au kila ni sa via, sa wasea vakalailai o Global Director na God of Nation ena yakavi, ena siga nanoa. Au vakavinavinakataka kina na nodrau bula na veiliutaki. Nodrau rogoca tu na domo ni Yalo Tabu. Me tarai kina na nodrau bula, me rau wasea na veika e tu vei rau ena yakavi ni siga nikua. Au laveta, au rokova kina na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Siga Lotulevu keirau sa lako mai, me keitou lako mai cakacaka. Keirau sa lesu tale yani, kila ga na Kalou na cava e tu na taga. Dina ni macawa sa oti, keitou a veiqaravi voli vei iratou na youth mai Nausori. Ra keba, oti ya ra kau tale ga mai Suva. Na veiqaravi, na kila ga na Kalou na ka e tu. Ia au vakavinavinakataka ni Kalou, dua na Kalou eda qarava, na Kalou e raica na ka kece ga. O koya sega ni raica na ka e tiko na nomu taga. O iko mo vakararavi vua, mo laiva vei koya na nomu lomaocaoca kece ga ena yakavi ni siga nikua. Au qai vakavinavinakataka na Kalou. Siga Lotulevu sa maka damudamu tiko mai kina na neitou motoka. Ia kila tu na Kalou. Keirau lako mai, keitou mai sobu, ratou sobu na gone, au qai dau mai sobu, au sa lako sara mai o Talaqase. Veimataka e va tu ya na bula. Keitou qai dau vaisulu ga, sa vakaisulu tale ga o koya. E me qai dau kaya tiko o koya, me vaka sara ga noqu dau gole lai cakacaka, meu dau maqusataka na cakacaka. Au tale ga au sa na maqusataka, baleta niu sa mai full time. Meu cakava na cakacaka ni Turaga. Veisiga, veisiga va tu ya na neitou lakolako. Keitou sa lako mai, ratou sobu kece ga mai na gone na veikoronivuli me ratou sobu kina. Au qai dau mai sobu, sa qai dau gole. Sa maka damudamu tiko mai na lori qo. Ia au laveta, au rokova na Kalou. Siga Lotulevu keitou sa lesu. Sa biu na usori me keirau sa lako, sa qai qiri mai dua vei iratou na gone. Me kaya ga mai vei keirau. Nana, drau qai nanuma mai na suka, sa sega na suka. Ia au vakavinavinakataka na Kalou. Au sa qai kaya vaka vei talaqasi. Sa sivi mai na tauni, daru vaqara ga e dua na sitoa i keri. Me voli mada ga e dua na kilo na suka, me keitou tauri kedatou na siga ni mataka. Au vakavinavinakataka kina na Kalou, nona yalodina tu. Keirau lako, dua ga na tolo ni gaunisala me la keirau lako tiko i vale. Keirau sobu dua na sitoa me keirau volia mada ga e dua na kilo na suka. Me rawa ni keitou break kina na mataka ni Vakaraubuka. Ia kila tu na Kalou na noda vakanananu. Au qai vakavinavinakataka na Kalou na yakavi ni siga nikua. Na veiqaravi, da mai lako na lakolako oqo e kamikamica na veiqaravi, ra veiwekani, na yakavi nikua. Dina ni keirau veiqaravi tiko na loma ni zone o Tailevu Centre. Keirau oversee tale tiko ga na Tailevu South vaka kina o Rewa. Ni keirau dau lako lai caka na zone meet, tukuni vei iratou i Rewa, dou tekivu tiko, keirau na qai vatinitini yani i keri. E va tu ya na neitou veiqaravi, e kamikamica, baleta ni bula tiko na Kalou oqo. Au vakavinavinakataka kina na Kalou na yakavi ni siga nikua. Keirau sa lako, ratou sa kaya vei koya, volia mada ga e dua na kilo na suka me rauti kedatou na mataka ni siga ni mataka, me rawa ni datou break kina. Ia na Kalou oqo e kila tu na noda vakanananu. Keitou lako, mataka lailai sa keitou katalau, kila sara ga, sa kaya vei iratou na gone, sega tale ni dua na ka e katalautaki qo, dou lako i vuli. Lesu mai na yakavi tou qai mai raica na cava me datou break kina. Au vakavinavinakataka na Kalou, na bula ni vakararavi vua na Kalou. E kaya tiko na nona vosa, e vinaka na nomuni loloma e ca na bula. Ena dau vakavinavinaka tu ga vei kemuni na tebe ni gusuqu ena yakavi ni siga vinaka nikua. Siga Vakaraubuka keitou lako mai sa damudamu sara ga, sa oti na ba. Ko na damudamu, sa lai oti tale na ba ko tiko vei na lori. Ia kila tu na Kalou oqo. Keu sa sobu sa lako, kau talaqase, au na lako nikua, au na lako na Mai TV, oti au na lai caka Bible study. Kila tu ga na Kalou oqo na veilakoyaki na siga ya. Ia e kila tu na Kalou na nomu dina, e se sega ni taokoso kina na lori na loma ni tolo ni gaunisala. Au qai vakavinavinakataka na Kalou. Yakavi ni Vakaraubuka, sa voleka tiko na 4, sa qiri yani o koya, me kaya yani o koya, au na bera tiko yani vakalailai, e kiu tiko qo na gaunisala. Wawa tiko ga i keri, au na qai lai pikitaki iko yani. Au vakavinavinakataka, au kaya sara vei koya, au na wawa tiko ga i ke. O lako mai daru na qai lako i vale. Oti ya sa baci taqiri tale na talevoni. Taqiri na talevoni me kaya yani o koya vei au, au guilecava meu kaya vei iko e dua na ka, dua na ilavo e soli mai vei au qo. Au laveta, au rokova na Kalou na yakavi ni siga nikua. Dua tani na noda vakanananu, dua tani na vakanananu ni Turaga. Kaya o koya, au sa vakayagataka dua na ilavo qo meu tawana mada ga kina na waiwai qo, me rawa niu yaco yani i keri na vanua au tiko kina mai Nausori. Ia au vakavinavinakataka na Kalou. Na loma mada ga ni neirau vakanananu, keirau sa cici tiko me keirau sa lako i Nausori. Sa kaya o koya vei keirau, sa kaya o koya vei au, daru na lako qo, daru biuta na veika e sega tu i vale. Daru na teitei, e vitu na neitou italatala na loma ni zone. Dina ni sega tu na ka mai vale, keirau lai saga tale, me keirau saga mada ga me keirau volivoli tale, me keirau teitei vei ira na lewe ni, vei ira ratou na lewe vitu na italatala na loma ni zone. Bogi ga ya, veikauyaki tale na veika e teivaki na loma ni na neirau lakolako ya, vaka kina dua na matavuvale. Sa burden-taki au na Yalo Tabu ni Kalou na siga Vakaraubuka meu volia me dratou yani ti, meu lai solia tale ga vei iratou. Qo dua na matavuvale na lotu Wesele. Ratou sega ni lotu na lotu na NCF, ratou lotu Wesele. Ratou marau na gone, ratou sa duri tu, baleta ni sa mai kau laivi na tinadratou na loma ni yabaki qo. Au qai vakavinavinakataka tu na Kalou. Loma ga ni soqosoqo lotu qo da mai vakavulici kina, meu bau yaga, meu bau liga tu, se meu bau yava tu ki na dua na bula e leqa tale ga na yakavi ni siga nikua. Au laveta kina na Kalou na yakavi ni siga vinaka edaidai. Au raica na Kalou oqo na yakavi ni siga nikua na nona sa rui talei. Veika lelevu e cakava tu na Kalou ki na neirau matavuvale. Veika lelevu e cakava tu na Kalou na bogi ni siga vinaka nikua. Meu vakavinavinakataka kina na nodrau bula na veiliutaki. Na veivakatonaki ra dau vatonaki keda kina. Kakua ni da raica wale ga na noda loma ni vuvale. Lako yani mo liga se mo yava tu yani dua na bula e vakasaqaqara, e leqa tu beka. Dina ni sega tu na ka i vale, keirau se saga mada ga me keirau teitei tale ga na loma ni bogi ni siga ya. Au laveta kina na Kalou na yakavi ni siga nikua. Mo mai tinia ga na noqu tukuni yalo na yakavi nikua. Tiki ni Vola Tabu dau talei vei au na Apakuki wase 3 tikina e 17 kei na 18. Ia ke sa sega ni seraki na lolo, sa sega ni vua na veivaini, ke sa sega tale ga ni tubura na kakana ena veiwere, ke muduki tani mada ga na bai ni qele ni sipi, ka sega na bulumakau ena loma ni bai, kau na rekitaki Jiova ga, kau na marautaki koya ga na Kalou oqo na noqu iVakabula na yakavi ni siga nikua. Au vakasuka tale vua na rokovi, na lagilagi, na dokai me nona duadua ga ena bogi ni siga nikua. Aleluya. Vakasusu mada ga vakalevu vua na Turaga ena siga vinaka nikua. Tukuni yalo tiko Radini Talaqase ena siga vinaka nikua ni tekitekivu ni gole mai qo. Aleluya, ena siga vinaka nikua, ka ko sotavi na dredre, o ratou warai tale ni rai muri. Ena siga vinaka nikua, lulu mada vei iko tiko, sa qai tarogi koya, o iko rai tiko vei cei ena siga vinaka nikua? Aleluya, qai kaya vaqo o koya. Aleluya, sa tekivu waqa damudamu na cina. Aleluya, ena siga vinaka nikua. Aleluya, yaco mai na ka ni veivakalougatataki, yaco mai na reveni. Qai ratou loloma tale o ratou me ratou wasea tale na ka sa yaco mai. Aleluya, kaya vaqo na iVola Tabu, kalougata ko koya sa lomani, dau loloma, ni lomani ena siga vinaka nikua. Lulu mada vei iko tiko, sa tukuna vua, au raica mada na matamu, baleta au kila ni tiko vei iko na yalo ni loloma ena siga vinaka nikua. Na wekaqu, kevaka e dua beka e vakarorogo tiko mai na yakavi vinaka nikua. Aleluya, dua beka na marama tina ena siga vinaka ni siga nidai. Taki vei yaga na ka e tukuni yalo tiko dua na marama tina ena siga vinaka nikua. Na ka e rawa ni cakava na Kalou ena siga vinaka ni siga nidai. Kevaka iko vakabauta na Gone Turaga o Jisu Karisito, tauri koya me nomu iVakabula ena yakavi tale ni siga nidai. Vakasusu sara vua na Kalou ena siga vinaka nikua. Aleluya, taura tale tiko na gauna vinaka oqo, veikidavaki tale tiko ga vei keda ena siga vinaka nikua. Dua mada ga noda vakasusu levu vua na Kalou ena siga vinaka nikua. Veikidavaki tiko ena yakavi vinaka nikua na vuvale vakaitalatala qase, vuvale vakaitalatala, vuvale vaqase lotu ena siga vinaka nikua. Sega ni gauna ca vei kemuni na login tiko mai ena yakavi tale ni siga nikua. Keimami taura na gauna vinaka oqo e Ratu Sukuna me keimami kidavaki na nomuni bula. Yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena siga vinaka ni siga nidai. Haleluya. Emeni. Sa qase levu Radini ena siga vinaka nikua. Ena vukudra na italatala qase, ena vukudra na italatala, na veivuvale. Au mai duri me kena gusu ena siga vinaka nikua meu kidavaka na nomudrau bula kei na nomuni matavuvale ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na yalo ni vosota, vinaka vakalevu na yalo ni doudou. Rawa ni keimami mai sevi tu kina ena vuku ni nomuni talairawarawa ena domomuni Yalo Tabu. Rawa ni vaka kina oqo na kena irairai ena yakavi tale ni siga edaidai. Keimami vakavinavinaka kina vakalevu. Salavata tale tu ga ena neimami kere veivosoti. Kila ni mai gusuidra tiko na italatala qase na vuvale kece sara. E lailai beka na ka keimami cakava ena siga vinaka nikua. So beka na ka drau tukuna mai, keimami warai beka ni keimami vakayacora. Taura tiko na gauna vinaka oqo me mai gusudra tiko na italatala qase, na veivuvale yadudua me keimami kerea na veivosoti ena siga vinaka nikua. Na wekaqu, dua mada ga noda vakasusu levu vua na Kalou ni da kidavaka tiko na bula vakaveiliutaki ena siga vinaka nikua. Lululu sara vei koya tiko, sa mo tukuna vei koya, sa gauna tale ni vakavinavinaka ena yakavi vinaka nikua. Kaya na iVola Tabu sa dui vagauna na ka kece ga. Iko vaka o dabe tiko ena yakavi vinaka nikua, au sega ni taura rawa, iko liliwa se lala beka na ketemu ena siga vinaka nikua. Aleluya. Au kerei iratou na worship team, dua mada ga na sere ni vakavinavinaka vei keda. Aleluya, ni bera ni da na qai sureta tiko na Radini qase levu ena siga vinaka nikua. Aleluya. Vunau iko duri kina Eastern. Aleluya. Kedaru kalougata kevaka me dua vakavinavinaka vakalevu kedaru na Eastern. Vakavudua daru qai butuka na vanua oqo. Aleluya. Mai na wekaqu, vakavinavinakataka na Turaga. Oh, aleluya. Jisu. Aleluya. Vakavinavinaka na vanua iko duri kina. Vakavinavinakataka tiko na Kalou. Jisu. Ia, ai, vakavinavinaka. Jisu. Aleluya. Jisu, vanua iko duri kina, vakavinavinakataka na Turaga. Vakanamata tiko yani. Aleluya. Aleluya. Ia, bale mai, bale. Oh, Jisu. Ia, mai. Aleluya. Mai. Vakavinavinakataka na Turaga. Jisu. Mai. Ia, vakavinavinaka Turaga. Aleluya. Jisu. Mai, vakavinavinaka, vakavinavinaka. Aleluya. Jisu. Mai, vakavinavinaka, vakavinavinaka. Jisu. Aleluya. Mai, vakavinavinaka vua na Turaga. Aleluya. Jisu. Haleluya. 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 Oh, haleluya. Vakavinavinakataka na Turaga. Haleluya. Haleluya.